Үөһээ Бүлүү улууһун Далыр нэһилиэгиттэн икки аҥаар көс тэйиччи сытар Сылаҥ эбэ соҕотох ыала Акыымаптар 2015 сыллаахха өрөспүүбүлүкэттэн өйөбүл ылан сылгы баазатын тэриммиттэрэ. Аҕам саастаах сылгыһыт Петр Николаевич кыыһа түөрт анча төбөттөн саҕалаан, билигин сылгытын номнуо 104 ахсааҥҥа тиэрдибит. Аҕата кыратыттан сылгыга сыстаҕас киһи кыыһыгар көмө буолан, баазаны сүрүннээн кини көрөн-истэн, дьаһайан олорор. Сылгы иитиитэ диэн оттон бэйэм манна тыа олорон быһыытынан Уруу айылҕаҕа дьон быһыытынан ону ииттэ үөрэнэ аламмын ииттэ. Онно кыыһым туохтаабыта көмөлөс диэбитэр онно хаҕылаатаҕым. Это кыыспар көмөлөһөммүн тохтотоҕум. Уонна уолум көмөлөһөр уонна ити биир үлэһиттээхпин Михаилов диэн. Сыспай сиэллээхтэри алта үөргэ арааран кыһынын оттуур ходуһаҕа аһаталлар. Кэмиттэн көрөн кэбиһиилээх оту күрүөттэн таһааран биэрэллэр. Оттуу үөрбүт бу уута түһэн иһэн үчүгэй буолла. Урут арыый мөлтөх этэ уулаах онно ол туохтуур ээ. Таанаа күөллэригэр хороҕор эмиэ илииннэн ийэн оттоон ийэн гынан иин эбинэн. Үксүн оҕолорум мин көмөлөһөннөр киллэ кэлэ баппыт улаханын. Кыһыннары-сайыннары сылгы иитиитин сүрүн дьарык, олох суолтата оҥостубут дьон баазаларын күрүөлээн-хаһаалаан, манна ампаар, хараас, баанньык барыта тутуллубут. Аны сайын өссө эбии кирпииччэ оһохтоох улахан дьиэ туттар баҕа баар. Это маннык олорон это үчүгэй буолар. Спокойно үөдэн олоробут аны тэһэйэбит. Уолум да тэһэйэр киһим. Мин кырабыттан это маннык сиргэ үөрэммэт буолан Дойдум бу. Үлэлии кииртэ доруобуйата үчүгэй сылдьабын, тумуулаабаппын. Кыһыҥҥы өттүгэр баазаҕа үс буолан олороллор. Петр Николаевич бэйэтэ 11 оҕо амарах аҕата буолан, сайынын манна оҕолор, сиэннэр от үлэтигэр сир аһыгар мустан, иһийэн турбут эбэ биирдэ күө-дьаа буола түһэр. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.